zami ezingena hili chomi zami edlala ebusuku chomi zami ezasangamaza clean yezi ziliphathi into ezingavasi singephi ngora ndicela ubuza mabethuna naba ngelixesha enyangeni ngubani umuntu onemali yokwenza inhloko kubani umuntu onemali yokwenza inhloko ngelixesha enyangeni ndisisinana mna yima ndisisityebi mna ndizelwe kwa Ramaphosa mna utata ngupresident lapha eSouth ndingathi ndikhethe nje uba mandikhule inhloko yam ngelixesha enyangeni ndinethemba lantoni ndinethemba lani story time was esi guys fine so Friday ndisuka up ndi-invite zishumi zami ezi-2 apha elokishini eLotus Gardens uyeba alright cool yo fine sharp noma mhlawumbe ndine-250 kum uyeva fine ndibhukhe uphi fike uphi ndithathe yondibeka phi yondibeke eLotus uyeva xa ndifika fine shemogeleke basanxiba sawokha sibheke phi sibheke eBracebot uyawufumaniseka shumi zami ezigena hilo alright cool yo fine sharp banxibeke bakaminwele zabo bagqibe uyeva kufakwa iteki siphathi indlela we're going just around the corner uyafumaniseka alright cool you're fine sharp sifike guys eBracebot uyeva dondo lolu siqala phi siqala ecountereni uyeva sithi nqaku 12 pack yethu yeBenini Blush ndithi nqaku i-shots on the sides just uba mntaseka ndibalance sentoni i-equation uyeva guys if you are eBracebot is a very small club or tavern or whatever you want to call it uyeva incinci la ndawo it can only accommodate so much people uyafumaniseka alright cool you're fine manje apho hleli ngakho kungasemlilweni ava nansi sisindawo light amalahla ndasekhaya indawo ebra kuyo inyama thina silapha kanye phambi kwale tafile ilapha phambi komlilo uyeva manje ndiyajiva kushushu uyeva nanku umlilo ndasekhaya heat waves are hitting on me so I'm going to sweat. I'm human being uyeba fine ndibheka toilet uyeva ndithetha oko ye-roll band kwazi usula ntoni ubifta kalidro uyeva guys fine ndifike toilet manje xa ndifike toilet I'm waiting outside I'm waiting outside the toilets lapha literally the guys and the females toilets uyeva ngoku sonke sima endaweni eyi-1 akutsuba kuthiwa bana wena uzawungena phakathi kwi-male toilet wena ungena phakathi no it's literally 2 toilets uyeva zimbini for guys and for the ladies uyeva fine so emva kwam kume imoyila ihamba netshomi yayo eyintombazana uyababona manje baba sebebadalana noko mntu asaya ngama-1k amatsha uyeva alright cool you're fine guys ndibophele all hlobo yes sisidalsa Friday esi and leniba besijinga sine-extensions ndibophele all hlobo so ezinye ziyajinga uyeva ndibophele apha kule ndawo engqondweni uyeva alright cool you're fine I mean music is playing I'm busy shaking my hair uyebo so I can andiboni ba emva kwam inwele zam zirabha on ugirl's face uyeva man ndive nge-cold shoulder bo yini manje uyeva ndibheke ndibheka ngisho uba yintoni ifana ngoku into ngubani uzomhlapha kangakapha sekayegxalabeni uyeva ithi le chair bam hello sorry hi your hair is busy doing things on my face ndibuze kaneke ba why you rude why ubukrwada couldn't you at least tap me properly like politely so ba Chemi please stop your hair is hurting me okanye your hair is rubbing on my face then I was going to understand but because of rude wada unoqaqadeko waseqaqekile uyeva guys ndithe ndisathetha no girl engena imoyila ba salibala hore bana really two that enevele that mazilime ziyetyeni that enevele into uzayenza that has khali if ziyakhala zindala zombini qhuthe manekinike what do you want to do uyeva hawa I'm not fighting with you I'm just saying hori next time you wanna do utsho ndinyola ba next time you wanna do such things don't forget hori we are both men oh sis that ngeungayenza ngakwale bucima mhlawumbe uyayenza sho ndivele ndamyeka yangathi ndisukile kuyo yonke lonto le ndathi sorry ndabuyela back to where I was seated with my friends uyeva manje singasemlilweni akho nto ingekhoyo apha nazi izikere nazi firelighters nazi matches I mean kuyabraywa apha uyeva nazi into nanto yoqhotsa inyama ubuyijika mntaseka uyinonga uyeva zilapha zonke izinto nangamalahla uyeva kuyaphakwa nenyama caba nje benje sindihleli apha bona bahleli opposite table uyeva chomisa menzikena hili ndithendo bathi dondo lolu ngefarkeke ngizami ngebinoculars oh sisi ndajayivela apha kanye ngakubo uyeva enkoku ndiyenza ngamabomu ndenjenje xa ndijayiva ndifuna ezinwele zifike pha kubo noba zigile ibhenini yabo eyi-1 ibethe kapapantsi I don't give a spitting damn uyeva hayi fine ndiyajayiva so ndisondele kugeli ngamabomu uyeva lo ebendithe cold shoulder by the bathroom uyeva qomfana manje awujayiva lapha ngakuye kanye ndifuna ubona uzayiphinda nalaa nto beyenza ndifuna ubathroom uyeva oh sisi ndafika naserious sana caba ndithe ndisavopuza inwele yandithi nqa kwimoyila yandihlisa ngee-threads uyeva yandihlisa ngee-threads
ndibethe akathini, he's not fighting with me. Undibambe ngezithosi ba uphathisa zezinwele zizo ezikuphaphisayo. Oh sisi ndithi ngasetafileni moseqhotswa ngakuyo mntasekhaya kune inyama ekunongwa ngakuyo inyama ndivele ndanqaku mntasekhaya inkufta yeskere the apha bambe khona ndavele lehlobululu. Aw hayi ke sisi izandla zombili qude manikiniki 10 bamba ngapha endahla kambe ndimbamba ukwami ndibeka ngapha nyiwe sithanda ngihlisi njengasisibe yilonto liyiwishiwishi nje phambili uyeva sakhutshwa ba go and fight outside and then when you are ready to come back inside niphinde futhi nibuye that masanda manicela fight phandle. Hayi Chomi condoms ayiprove mna kwenda ndakonzakalisa ngathi ndakokonzakalisa I will hurt you sisi ndithe xa ndibuyele ndabopha olhlobo xa liba mna ndizoqedela injabulo mna nxa ba ndikhethe mna ukuzisika ngokwami i-follows zona i-follows kade benhlenza zikhulula but ngoku ndizikhula nxa ye-situation soze kaloku ucima mhlawumbe uzalona ngenwele sisi ndivele uthetha sibambe olhlobo undibambe ndithi better hit me mpethe awumpethe you are just holding my hair waqwayela uxwayisa i-follows sendathi okay nqaku rhehlelile oh sisinte nomfumana ndakhapuya ndaziva futhi ba ndikhile no soze cima mhlawumbe I'm intimidated by inwele. I can always grow my hair again. I can grow my hair again. Mura unyemna. Man to man. Abraham to Abraham. Mamelani ngicela nenzeleni faith. Okuba nje nikwazi ukwenza inhloko this Friday. Cela niyofika kali guys lapha kwebhayo. Uyazi ni download uSweatcoin. Nani nikopishe yezenu i-link. Niposte kwezenu ibhayo. Nixela abantu bama baklike kwi-link zenu. Then ngicela kwangoku nikhabe niyoklika kule yami i-link. Please okuba nje ndikwazi uyenza uAhme Yare.